Festival Bulan Bahasa Bali SD Negeri 1 Pejeng warsa 2025. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam, salam sejahtera untuk kita semua. Pinih riin sané banget kusumayang titiang, Bapak Ibu Dewan Guru, rauh staf, orang tua sisya, lan sisya SD 1 Pejeng sané tresna sihin titiang. Tetujon sekolah ngamargiang Festival Bulan Basa Bali, gumantiné mangdané prasida ngajegang basa lan aksara Bali, ngajegang budaya Bali, rauh tur nglimbakan lan ngrutiang basa lan aksara Baliné ring alit-alit sané dados panyangga budaya lan adat Bali. Matur suksma atur titiang ring semeton SD 1 Pejeng, utaminnyané ring sisya-sisya sareng sami antuk pitukuh lan utsaha ring sajeroning ngamiletin wimbakara Festival Bulan Basa Bali ring SD 1 Pejeng. Mawinan parikrama puniki mamargi antar lan lancar. Ring galah sané becik puniki, titiang pinaka ngangganin manggala SD 1 Pejeng, nguningayang rahajeng ring alit-alit sané ngamolihang jayanti ring wimbakara Festival Bulan Basa Bali SD 1. Majeng ring sisya-sisya sané tiosan sané durung ngamolihang jayanti, sampunang nyalit asa. Setata makardi karahayuan lan karahajeng. Sampunang wadih mautsaha lan mlajahang raga. Bapak jagi ngantos kakaryan sisya-sisya sami ring Festival Bulan Basa Bali sané jagi rauh ring warsa 2022. Inggih, kadi asapunika atur titiang, kirang langkung atur utawi parilaksana ring sajeroning pamargin wimbakara puniki. Titiang anggan prawartaka lan SD Negeri 1 Pejeng, ngaturin suksma majeng pamilet lan pamiarsa. Titiang puputin antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namo Buddhaya, salam kebajikan, salam, salam sejahtera untuk kita semua. Para jayanti wimbakara Festival Bulan Bahasa Bali SD Negeri 1 Pejeng, warsa 2025. Wimbakara Dharma Duta kategori A, Jayanti kaping 7, Anak Agung Rama Widyadana Putra, saking kelas 1 Noah. Jayanti kaping 2, Anak Agung Dinda Indahnya Cahaya Bulan, saking kelas 2 Mawar. Jayanti kapertama, Ni Komang Natasha Dewi, saking kelas 3 Melati. Wimbakara Dharma Duta kategori B, Jayanti kaping 3, I Putu Asia Cesta Utama, saking kelas 4 Mawar. Jayanti kaping 2, I Wayan Evan Pramana, saking kelas 6 Mawar. Jayanti kapertama, Dewa Ayu Naira Putri, saking kelas 4 Mawar. Wimbakara Masatua kategori A, Jayanti kaping 2, Kadek Ari Saputra, saking kelas 3 Mawar. Jayanti kapertama, Komang Natasha Dewi, saking kelas 3 Melati. Wimbakara Masatua kategori B. Jayanti Anak Agung Dita, kelas 6 Mawar. Jayanti kapertama, Anak Agung Dita, kelas 6 Mawar. Jayanti kapertama, Anak Agung Nia Cahaya Kirana, Jayanti, Kadek Suci Anjani, saking kelas 6A, Limbang Agung Lurah Aksara Bali, Jayanti, saking Minggu, Indah Kaila Suci, saking kelas 6A, Jayanti, saking